Saaffimmiit anillariaritsi arsaqataasassaanngitsut. B-67 Nuuk, IT-79 Nuuk. 2 gange 15. Aap, tassa massakkut unammersuarnerup uuma ilaqqinnera ingerlatissavarput, tassa attaannguaq takuneqarsinnaasutut minutsit 94-issaanni IT immaqa periarfissaminik kingullerpaamik atuilluarluni hjørnereernermikkut isertippaa, taamaalilluni uani B-67 kiisalu IT-p unammineranni naligiilerlutik, tassa itsitseqqallutik, itsitserlutik, taamaalilluni 15 minutsit massakkut marloriarluni unammineq ingerlaqqittussanngorluni. Tassa attaannguaq oqaatigivarput aamma siuliani IT kingusinnerujussuarmik arsariaaseqarluni unammineq tamangajaat ingerlanikuuaa, attaalli 1-0-imik kinguaqqallutik unamminerup naajartornerani siuariartorusaarnikuupput, isumaqarpugut aamma isiginnaartut taanna nalilissagutsigu iluatsikkaat siuariartornertik imaluunniit baanimi siusinnerusumik inissikkiartuaarnertik taanna iluatsitsissutigigaat, taamaalillutik hjørnernermikkut anngullutik massakkut. Aamma una oqaatigitassaariartuarama tupinnanngitsumik minutsit uku imaalereermata ilisimatinneqarsimassapput, tassa immaqa illersorussi ajunnginnerussasoq aamma illersullaqqikkaluaqigami. Uani nalornisuuallattoqarneratigut dommerimi aalajangerneqartumit hjørnertoqarneratigut målerneq pivoq. Tassa ajunngilaq, taamaattussaasimavoq. Stephen Paulap imminut miloriutiinnaqaluni torrallaqalugu isertimmagu niaqquminik. Tassalu qeqqaniit aallartitsisussapput siulliullutik B-67-ikkut. Ari Hermann, qeqqaniit. Ja, Ari Hermann. Dommeri siggarpoq, 15 minutsit marloriartussanngorlugit aallartippugut. Maasi Maqe, qeqqaniit. Niels Svane, saamiata tungaanut. Immaqa aamma B-67-ip inunnik allannguiallanninni taanna immaqa akisunaalaarpaa, kingornani aamma allannguigamik. Maasi Maqe, siumulaannguaq, siumungaatsiaq, Ari Hermann. Ari Hermann. Ilummut appakaanniarsarivoq. Talerpiata tungaanut. Hans Brommerstedt ilummoriaraluartoq. Itsermiut. Aap, isersimavoq, toramikku. Isersimavoq Malik Christensen, ja. Malik Christensen isersimavoq. Kina taarsersimaneraa takusinnaanngikkallarparput. B-67 talerpiata tungaaniit massakkut ilummut qittussanngorpaa. Ari Hermann ilummut. Aputsiaq Piek tassalumi aamma vinkileqanngilluinnaqqinnaajusattumik. Niorpassuit akulloqquallugit. Naamik, arlaannik susoqarsimavoq. Ja, isersimavoq. Tassa naqqatigut niorparparujussuit akulloqquallugit vinkileqanngiuttumik arsaq isertinneqarpoq. Anisimasorooq. Anisimasutut arsartuisa namminneq nalilersorniarsarigamikku. Aa, naja, måliuni immaqa nikissimavoq. Aa. Nikinnera tunngavigalugu taanna immaqa isertinneqartutut nalilersoraat. Tassa kannerani. Paggaliuinnarmini tunummut ajaallassimanngularamikku tassa taamaalilluni B-67. Aa, naluara paasinngitsoorparput. Ajunaqeq, aap, tassa måli akuerineqarsimavoq, taamaalilluni B-67 massakkut marloriarluni siuarput Aputsiaq Piakkip vinkileqanngitsumik taama oqarluni. Taanna isertikkamiuk. Aliuk siumungaatsiaq kina tunisaqarani. Peter Knudsen. Maasimaqip ilummut Patrickimut, Patrickip saamiata tungaanut Juaap tunniuteriaraluarpoq iluatsinngilaq. Steffen Poulsen kingumut målmandiminut. Ammut Morten kingorna tungaaninngaanniit iluatsinngilluinnaqqissaarpaa Malik Christensen saamiata tungaani. Kuluk Ezekiassen ilummut Kassannguamut. Målertuminnut. Tungaanut. Uterteqqillugu Kassannguamut. Steffen Poulsenimut. Steffen avammut. Morten Fleischerimut. Naamik, kukkuluttorlunilu. Kukkuluttornerit amerlanngitsut. Suu. Alaavik. Morten Fleischeri kukkujueqqinnaarluni arsaannikkuusoq kukkullattaaleraluarpoq. Mortenip illuatungaanut Kassannguamut, Kassannguaq Zeeb. Aamma siumut tunisaqarnani. Peter Knudsenip niaqummillugu avammut anisiinnarpaa. Kingumut Aqqalumut, Aqqalup Grossmannip Steffen Poulsenimut, avammut saamiata tungaanut Morten Fleischerimut, naamik, anisiinnarlugu, aamma tamakku aamma kukkulaartarneri massakkut qasulernermit kinguneqarluartarput. Joo. Aana arsaattartoq, ajunngilluinnarnerpaamik arsaattoq. Ai Hermann, kingumulaannguaq Aputsiaq Birkimut, avataatungaanut Mika Davidsen, ingerlateqqillugu Hans Brormasted. Hans Brormasted suli, talerpiata tungaatigut, qeqqata tungaanut, Ari Hermannimut, Ari Hermann, periarfissarsiorpoq, ai, Ari Hermann, måleriarunaraluarpoq kisianni. Unammisanik toqqiinnarlugu. Morten Fleischer, saamiata tungaani. Kingumut Poulsenimut, Poulsenimut Kassannguamut, Kassannguaq Zeeb qeqqanut Peri Fleischerimut, Peri arsaq tigummiarpaa. Kulummut, Kulup tunummut Mortenimut, Morten aamma tunniussinerlioqqilluni. Hans Brormasted siulliulluni. Patrick qeqqanut Maasimut, Maasimaqimut. Maasimaqi suli qeqqani tigummiarlugu kingumulaannguaq, kingumungaatsialaannguaq, Aputsiamut, Aputsiami Mika Davidsenimut, talerpiata tungaanut ingerlateqqillugu, siumut Hans Brormasted. Mika Davidsen. Mikku ajunngivippoq. Arsarluarpoq isornermi kingorna. Mikku Mathiassen. Naammagittaaq tupilussuuvoq. Joo. Dommerimik aamma isigaa. Nummer 20, Fleischer. Morten Fleischer. Tassa IT uummaarissorujussuarsinnarluni soorluuna kukkoqqajarninngortoq uani piffissami ilassutaasumi kukkujuittuusattut isigisagut kukkusaqattaartorujussuupput. Maasimaqi. Siumulaannguaq Ari Hermann. Ari Hermann. Kingumut Mika Davidsenimut ingerlateqqillugu. Aputsiaq Birk. Aputsiaq Birk. Siumungaatsiaq Ari Hermann arpatassippaa iluatsillugulumi talerpiata tungaatigut Ari Hermann qeqqanut. Carsten Møller Andersen. Iluatsippallaarnagu niaqummillugu iserteriaraluarpaa. Patrick Juaamut, Juaap iluatungaanut Carsten ilummooqqippaa. Kisianni Mortenimit peerneqarpoq soorlu. Suu. Tullinngulerliortoq. Tassa. Anneruna. Uggornassaqaaq. Morten Fleischer arlaatigut akornusissappat arsarluartut teknikerit uani takusatta ilagivaat. Tassa 2017-imi naggataarnersiorneranni unammisaqattaarnerit arlaattartut aalajaattut saamiata tungaaniittut immaqa pitsaanerpaartaattullu oqaatigisariaqarput saamiata tungaaniittut. Assorujussuaq pitsaagami. Uani kukkutaallattaalaarpoq. Soorlu oqareersugut immaqa qasulersimasinnaavoq aamma tupinnanngilaq arsarneq massakkut sivitsorneqartoq. Qujanartumajunngilaq. Tusialaalaaraluarpoq. Ataaninngaanniit. Niels Svane! Sakkortoorujussuarmik. Saamiata tungaaniit iserteriaraluarpaa. Tassa B-67-ip ungasianeertartua. Ungasianeerisartua Niels Svane ajunngilluinnartumik. Aasiit isummitsivoq. Aqisivoq. Maanimiusoorluni isummitsivoq. Qeqqanut, Johan Bistrup. Ei! Ui, Peter Knudsen. Anguteerannguaq aamma qangattarluaraluarpoq aasiit. Siorna tungaaniittoq akkajaarsuugami. Taamaalilluni taanna iluaqutigingaatsiartarpaa anginersuani. Moorortuat, Kassannguaq. Avammut, Aqqalumut. Aqqalup siumut. B-67 massakkut arsamik tigumminnippoq, illuatungaani Mika, Mika ilummut. Niels Svanemut. Aamik. Aamik. Ai. Ai. Tassa taanna. Aki. Naanngitsoq. Ja. Akiseriataarneq, akisunaarneqarsinnaavoq Nielsi tassani mianersalaartariaqarpoq. Frisparkiliorfigineqarani nalunngilaa. Taamaattumik pisariaqarunanngilaq. Saa. Illuatungaani allaanni soqarniarnerpoq anguteq Grønvold aggersarneqarpoq. Kani pisumik qularnanngitsumik siusinnerusukkut pisoq aallaavigalugu massakkut mianersoqqussinermik anguteq Grønvold tunineqarpoq. B-67 massakkut frisparkilerpoq. Maasi Maqi. Aamma tassani aamma. Aamma aappaa. Malik aamma tassani mianersoqqussummik tunineqarpoq. Saamiata tungaani Johan Bistrup ilummut. Ata Ari Hermannip attunngitsoorpasikkami uani. Kuli Ezekiassen. Malimmut, Malik kingumut. Mortenimut, qujanartumik ajunngitsoq. Kingumut. Stephen Pollerimut, avammut, Aqqalu Kreutzmannimut. Uterteqqillugu Stephen Pollerimut, Pollerip Peri Fleischerimut, siumukanninnguaq. Saamiata talerpiata tungaanut Kaassannguamut, Kaassannguaq siumut. Ja, Hans Karlimut, kisianni iluatsinnagu. Johan Bistrupip sioqqullugit kisianni arlaatigut pisoqarsimavoq. Joo, tassa nutsuisoqarami. Aap, ilasinermi minutsini 15 siullerni massakkut minutsit qulit isikkanillit ingerlareerput. Immikkoortup siulliup naammassinissaanut minutsit sisamat massakkut amigaataapput. Tassa tupinnanngilaq sakkortusiartorusaalerpoq nammineq soorunami. Ajorsannginnissaq qularnanngilaq uani pingaarnerpaatillugu nammineq ingerlalerpoq Nielsip Svane siumungaatsiaq. Kisianni. Malunnartorsuarmik attuallakkulaaraluara. Kisianni tassa linjedommer. Ja. Isigiluarami målkastiliaas. Målspark. Mika Davidsen. Torit kingumut, Kaassannguamut. Kaassannguamut saamiata tungaanut massakkut arsaq qaangerlugu Mortenip siumut tunniuppaa ajunngilluinnartumik kisiannili Hans Brummerstedtimit angumerineqarluni. Indkast. IT-79-imut. Arsaq saamiata tungaatigut siusissukkut suli ilummut. Aamma iluatsinnagu. Tassa massakkut siuarniarsarisaqattaalinnguatsiarpoq I-69. I-69-iliaas. Aamma qanga Ajunngilarmi. Qanga pisorsuarmik uterteqqikkallaruara. IT-79. IT-79. Ai. Ai. Tassa. Tununngallu ulorianarnermini assammik. Joo. Toqqitertoorpoq. Hans Karli, Hans Karli siumungaatsiaq. Angisoortarsuartut tuneriaraluarlugu. Paul Fleischer, avammut, Aqqalu Kreutzmann. Paul Fleischer, tuna sukkasoorujussuaq, Ari. Ari. Tassalumi. Paul Fleischer kisiat illuatungeriva. Sortinnialeqa. Aana, Johan Bistrup. Ai, aamma aana. Teqeqquat. Ei. Tassa. Taali. Utaqqisoqarsimavoq tassani. Taali. Taanna pisut saneqqullugu. Qiaamisaalersugut. Imaallaat nuannertunik takussaqattaarput. Målmandiarannguaq aasiit ulapilluataavippoq. Poorap avammut Morten Fleischerimut ingerlateqqillugu kisiannili aamma tunniunnerliorlugu. Tassa tunniussinerit kingulliit iluatsittanngillat. Joo. Kaffigoq, aana. Ari Hermann kingunngaatsiaq, Aputsiaq Piakkimut. Aputsiaq Piak, saamiata tungaanut, Johan Bistrupimut, Patrick Frederiksen. Uani frisparkiliorfigineqarpoq. Ja, Svane aana kaffisorniarit. Qujanaq. Ajorsimannginnami Patrick nikuippoq tassa uani 2 gange 15-ernermi minutsit 15-it siulliit naammassingajaliivipput, tassa 14 minutsit massakkut sinnerlugu ingerlareerpoq. Tassa B-67 uani ilassummi aallartiinnaavilluni vinkileqanngitsuminngaanniit Aputsiaq Piak 2-1-isertilluni B-67 siuartinnikuuaa. Avataata tungaanut Mika Davidsen. Ingerlateqqillugu Hans Brommerstedt. Suli ingerlallugu qeqqanut Carsten Møller Andersen. Carsten Møller Andersen. Kingumut Aputsiaq Piakkimut. Talerpiata tungaanut Mika Davidsen. Qeqqanut Patrick Frederiksen. Patrick Frederiksen tassa isigerpiarnagu ilaanni akkertarami iluatseqqinnaarlugu. Patrickip Niels Svane kingumut. Frispark B-67-imut. Avasingaatsialaarpoq. Tamaani immaqa 30, 35 meter. Amariannaavoq. Qanoq sapinngilara? Niels Svane. Sapinngilippaa. Kisianni paunangaatsiarujussuaq. Massakkut tassa minut 15 naammatsereernikuupput. Tassalu ingerlaannavik aallartittussaapput. 2 gange 15-ernermi taamaattarput. Paarlaatiinnavittussaapput annerusumik. Uninngasissaagunanngillat imaluunniit qanoq. Alittarisassavarpa? Naa, tassa ingerlaannartussaagaluarput. Kisianni dommerip ajorineq ajorpaa najoqqaalaassappata. Ja. Tassa una naammassippat imannak suli 2-1-imik inerneqarluni pissappat, imaappoq taava tassa arsarneq naammassissooq taavalu aamma ilisimatinneqarpugut pokalimik tunisinissaq ilanngullugu aallakaatitsineq ingerlassasoq. Aap, massakkut 2 minut 15-it marlorialerneranni immikkoortuata aappaa. Tassa kattorneralaannguaq aallartissooq tassa uani unamminermi B-67 måleqqaarnikuuvoq. Tassalu soraarnissamut imaluunniit minut 90-it ingerlareerneranni ilassutaasumi minut sisamassaanni IT hjørnernermigut periarfissaq kingullerpaarpaaq atorlugu naligiilernikuupput 1-1-erlutik. Kisianni aamma uani ilassummi 2 gange 15-ernermi aallartiinnavik B-67 aamma sukkasoorujussuarmik isertitsigamik 2-1-ernikuupput. Tassa taanna naammagittaalliutaangaatsiaraluarpoq, målip nikiallassimanera uani Aputsiaq atorluangaatsiarsimasinnaavoq, taamaalluarsimasinnaavoq, uagut takusinnaannginnatsigu. Suu. Taamaattoqarsimanersoq. Aamma. Tassa. Soorunami tassa linjedommerip tamanna akisussaaffigisussaavaa suliassaralugulu. Ja, ja. Kisianni ajorinnginnamiuk måli atuutsinneqarpoq. Tassa måli killinganiikkamik inupparpassuit målillu aportarlugit imaassinnaavoq. Tassa ukua apeqqutiginikuugaluarpakka sooq qajannaarneqarsinnaannginnersoq, qajannaaqquserneqarsinnaannginnersoq, nikinnaveeqquserneqarsinnaannginnersoq. Naaminnguaq inerteqqutaavoq makkua sillimaniarneq annertoqarsinnaanera tamanna. Aap. Eqqarsaatigalugu. Naammattumik tassa aalajangernikuunngillat, attuallallugu sakkortuumik attoqaanni nikittarpoq. Tassa massakkut dommerit avalapput aamma arsartussat avalapput. Tassalu minut 15-it kingulliit. IT tassani. IT soorunami 79. Anguniartariaqassagami. Kari siuartertariaqassooq. Kari eqqaamallugu IT 79. Tassa Kari I-69-ertorunnartarami. I-69-ermiunnguit. Aamma siullermik kingullermik taamaalernikuuvoq. Utoqqartaat oqassagaluarput sikkisaarsualissasorli. Tassa maani aallakaatitsinermi takunngilagut taakkua tusaamasarsuit DBU siulittaasuat aammalu minnerunngitsumik UEFA tassa Europami arsaattartut kattuffiata siulittaasuat maaniippaluttut immaqa takornariagassaaleqinngimmat arlaannut qularnanngilaq immaqa ingerlatilaarsimassuaq kisianni uani pokalimik tunniussinissami imaassinnaavoq maani najuutsinneqariataartut naluara. Aap, tassa arsarneq aallartippoq. IT 79 saassussigaluarpoq saamiata tungaatigut kisianni iluatsinnagu indkast B-67-imut. Minutsit 15 kingulliit. Mads Maqe. Kingumulaannguaq Mika Davidsen. Mika Davidsen kingumut Patrick Frederiksen. Saamiata tungaanut Peter Knudsen. Qeqqata tungaanut Niels Svanemut. Kingumut Peter Knudsenimut uterteqqillugu. Musi Grønvold. Musi ilummut Perimut, Perip kingumut. Poularimut, Poularip avammut, saamiata tungaanut Morten Fleischerimut. Talloqittariarlugu Malimmut, Mali Christensenip saamiata tungaatigut saassussiniarnermut naamik uterteqqillugu Morten Fleischerimut illuatungaanut Aqqalu Kreutzmannimut ilummut aamma tunniunnerliorlugu. Mads Maqe, saamiata tungaanut, Ari Hermann, suli ingerlallugu. Ari Hermann. Unitsinneqariasaarpoq. Tassa periarfissamik pissarsinngilluinnarnissaa assorujussuaq nakkutigigaa malunnarpoq aamma titarnerup iluanut isissaguni ulorianartorujuusinnaagami. Taamaappoq taorneqaaq, ajortumik periarnatik asseriannavissoramikku. Joo, frispark titarnerup avateralaannguani. Kinamigooq. Aarit oqaloqatigiippasipput kia aqinniarnera uani. Aamma iluatseqattaarneqarnikuupput frisparki ataasianngillat kisianni akeqqat toqqiinnarlugit. Utersaartoq Mads Maqip aamma nangiinnarlugit iserteriaraluarpaa. Morten. Morten siumut Kaassannguamut, Kaassannguamut Angutimut, kingumut Aqqalumut siumukaaqqillugu, Angutit Grønvoldimut, tamakku tungaatigut massakkut saassussilerpoq IT-79. Aamik. Svanip peerujussuarpaa avammut. Simmerujussuarpaa. Aniserujussuaqaa. Pisarnermisut sissami ingerlaannarluni arsaq takanna immami. Tassa eqqarsaatigaarsaaffiga sissamiikkami taasiarani arsannguaq saavittarpoq. Jan Bistrup, saamiata tungaatigut sukkasuumik. Aamma Suli Johan Bistrup, suli ingerlatsivoq. Qeqqata tungaanut Ari Hermann. Qanormigooq Ari Hermann qeqqanut uriaraluakani iluatsinnagu. Taakkua IT-mi Perikkut Kaassalu suli piginnaanilikasiorpasipput. Taakkua aqutsisorigamikku IT-mi assungaatsiaq. Aamma Juaat illuatungaatigut assut arsaaffiup kantinimut taasaqartartumi assorujussuaq akiulluartarpoq. Ilaana. Kukkunerini uanga takunngilanga. Arpannerujussuaq Johan Bistrup ilummut paunangaatsiaq. Aamma qulaatiinnarlugit. Mortenip. Nikkumut, Nikku. Naamik. Aap, Nikkumut. Kisianni tunisaqanngilaq, siuarsimasoqannginnami. Aamma moortortuup siuartissimagaluarpoq. Niels Svane. Kingumut, Mikamut. Innarluni siumungaatsiaq. Aqqalu Grossmann. Kinguarsimasup saamerliani Morten Fleischerimut. Mette Christensenimut, Mortenimut uterteqqillugu qeqqanut Steffen Pollerimut. Steffen Pollerip talerpiata tungaanut Aqqalu Grossmannimut ingerlatillugu uterteqqinneqarluni Steffen Pollerimut. Morten Fleischer siumut Malik Christensenimut siumungaatsiaq. Kiagumorissua Pitsip, Piakkip. Aputsiaq Piak. Avammut angisiinnarlugu. Malik Christensen. Ilummut nalorujussuaq tunummut. Kingumut iminnanga kingumut Mortenimut. Kassannguup kingumut Aqqalu Grossmannimut siumooqqillugu. Polleri siuarsimavoq massakkut. Kuluk Ezekiassen kingumukanneq Peri Fleischerimut, Peri qutsingaatsiartik ilummut. Polleri tuneriaraluarpaa angumerivaalumi. Suli ingerlappaa, suli. Naamik. Jan Bistrup. Angumerinagu. Indkast, IT-79-imut. Hjørneflagip ungasinngitsunnguani Anguteq Grønvold ilummut miloriussissaaq. Isertoqartoq takusinnaavara Aqqalu anisoq. Taavalu isertoq tassa nummer 4-sooq Nuka Peter. Nuka Peter arsaqataajuaannarnikuulluni massakkut aatsaat isertinneqarpoq. Frispark. IT-79-imut. Hans Karl Berthelsen. Qeqqaniipput. Qeqqaniipput angisoortai. Aammi. Siumut. Tassa sukkasuumik. Aammi. B-67, saamiata tungaatigut. Ari Hermann. Peri. Angutilerannguaq ukiortoqartusingaatsialaarnikoq. Suli sukkasuukasiuvoq. Ilaana. Aamma tigoqqippaa. Perip kingumut. Nuka Petermut. Avammut Kulummut. Kulup ilummut Kaassannguamut. Kaassannguup kingumut. Nuka Petermut. Avammut Morten Fleischerimut. Mortenip siumungaatsiaq. Ezekiassen tuneriaraluarpaa. Assanut ulorianartumik pisoqarpoq tassa frisparkiussaaq B-67-imut. Kuluup nissuni qullarpallaariamik. Aputsiaq Piak, kingornaniit, siumut. Minutsit arfineq-marluk missarpiaani kisinngorput. Uuma finalip naammassineqarnissaanut. Tunisaqarani. Kuluulliaasiit Nikkup avammut naamik. Kaassannguamut, Kaassannguup arsaq qeqqani pinnguaraluarlugu ingerlateriaraluarlugu arsaarneqarpoq. Naamik. Massakkut Morten Fleischerip tigoriarlugu kingumut Peri Fleischerimut. Peri Nuka Petermut illuatungaanut. Nuka Piitap angutimut. Utertillugu Nuka Piitamut, Nuka Piitap Poolarimut, Poolarip avammut Fleischerimut. Uterteqqillugu Poolarimut. Kuluk Ezekiassen. Siumukanneq Kassannguup massakkut tiguaa. Qeqqanut Kuluk Ezekiassen. Naamik. Niels Svane sioqqunneqarluni qeqqatigut Niels Svane. Avataata tungaanut, saamiata tungaanut, Hermann. Hans Kaalip ingerlappaa. Qangarpa ilani massakkullu angutit kisinngortut massakkullu kiseqqinnaamik Kuluk. Tassanu! Aamma! Taamaalillutik IT-79 B-67 angoqqippaat. Naligeeqqilerput. Piffissami minutsit tallimaannaanngulersullu uuma unamminerup naammassinissaanut finaali tassanngaannartumik qanoriliorfiuseqattaartoq. Taama nuannersisoq, taama oqartariaqarpugut 2-2. Tassa taamaaginnassagunik straffertussanngorput. Atagu suli minutserpaalussuupput. Joo. Svane. Tassa suli minutsit tallimat amigaataapput, aamma attaannguaq takoreerparput sekundiinnannguit iluanni susoqarsinnaanera, taamaammat imaassinnaavoq suli arlaannik susoqarsinnaasoq. B-67 qeqqaniit Maasi Maqi, Ari Hermann. Ari Hermann. Peter Knudsen. Maasi Maqimut qeqqanut. Tassa taanna isertitsisuat aamma pikkoreqigami. Salerillaqqissoq aana. Kingumut Peri Fleischerimut. Naamik, Paularimut, Paulari siumut Hans Kaalimut, Hans Kaali siumut ingerlappaa. Angutit Grønvoldimut, saamiata tungaani. Ilummukanneq ingerlavoq. Tunniuteqarlugulu aamma uterteqqillugu iluatsinnaguli. Naamik, Nuka Piitap massakkut hjørnep tungaanut anisinnarpaa, indkast IT-79-mut. Minutsit sisamat. Nikku assut ilungersortarpoq. Akuusorujussuanngorami aamma massakkut anføreriat. Taamaattumik arsaaffimmi iluamik suna tamaat ingerlavigisaqattaarlugu. Ilaatigut. Joo. Aammalu Peri aamma uani assut ersilerluni. Joo. Taakkua assorujussuaq isumaqarput uani massakkut sukataarnerulernerannut. Tassa taakku IT-mi aqutsisuulluartartut. Ai, uummaarissimmata. Massakkut Nikku. Ai. Naamik. Susoqanngilaq. Susoqanngilaq. Aamma. Arsamik siulliorpasikkami Mika. Pikkunalaarniarpik uku minutsit kingulliit pinngitsooratik, Nuka Piitaq. Steffen Poulsen. Siumut Peri Fleischer. Unammisartorsuit ittortaat. Morten Fleischer kingumut Poularimut, Poularip siumungaatsiaq. Malik tuneriarpaa, aammalumi tunillugu. Malik aamma arsallaqqissukasiuvoq. Aap, Nikkumut, Nikku. Eqisaavatut pilluni ingerlaarluni saamiata tungaanut tunniullugu kisianni utaqqerpasippoq. Jaa. Tassalu illuatungaani Malik Christensen. Utaqqigami. Tassa minutsit pingajuat avillugu massakkut uani amigaataapput. Maasi Maqi. Saamiata tungaanut Peter Knudsen. Ari Hermann. Tassa Ari Hermannip. Aamma Hans Kaali massakkut saassusseriataarpoq talerpiata tungaatigut. Peter Knudsenip kisianni massakkut Kuluk kingumut aamma iserteriaqqippaa. Kisianni målmandimut ajornartorsiutaavallaarani. Peter Svane avammut. Ari Hermann ataasiarani taama pitsaatigisukasiulluni allornermi marlunnik pingasunik arsamik tigummiarluni ilaqqiisarnera massakkut plusserineqanngitsoorpoq. Johan Bistrup saamiata tungaatigut. Johan Bistrup qeqqanut. Kisianni nammineerluni aamma anisittoorpaa. Målspark IT-79-imut. Målmand Malik Mikaelsen. Målmandiulluaqisoq. Uumungaatsiaq, siumungaatsiaq imannagaat. Nikkup niaqqummikkaluarpaa naamik. Arit, Morten Fleischer massakkut tuusinnarlugu. Naamik. B-67-imit. Tassa kukkutaarneq tamassa qasulaalerneq tupinnanngilaq, massa 2 timeriassuit massakkut arsarput taamannariuinnaq. Nuka Peter kingumut. Stephen Pollerimut illuatungaanut tunniullugu. Morten Fleischerimut. Malik Christensenimut, siumut uterteqqillugu Morten Fleischerimut, saamiata tungaatigut massakkut saassussinialerpoq, Kaassannguamik tunniuteriaraluarpaa iluatsinnaguli. Indkast, IT-79-imut. Tassa uani ilasinermi immikkoortuata aappaani nalunaaqutaq malillugu sekundiinnanngorput naammassinissaanut, dommeri naluara ilasisimassanersoq. Aputsiaq Birk, siumulaannguaq Peter Knudsen. Iserami Kuluk Ezekiassen assorujussuaq arsarluarpoq, ilaatigullumi aamma isertitsilluni. Taava. Uummaarissitsivoq assorujussuaq IT-mut. Ilumut. Ittoortaat, Peri Fleischer kingumut. Inuusuttorsuarmut. Siunissaqarluartumut. Bowlerimut, siumut, talerpiata tungaani. Nuka Peter siumut, tunisaqarnanili. Looqi Svane. Talerpiata tungaani miloriutiinnarlugu Mika Davidsenimut. Mika Davidsen siumungaatsiaq. Kisianni aamma IT kinguarsimasui eqquinnarlugit. Tassa massakkut ilassutit 30 minutsit qaangiutereerput. Joo. Tassa dommeri siggarnissaa utaqqiinnarparput, taamaalilluta straffertaarnerit immaqa. Suu, talerpiata tungaanut, Carsten Møller Andersen, qeqqanut. Kisianni aamma qalaatingaatsiarlugit. Johan Bistrup. Ilumut. Tassa dommeri aajuna siggartaatini kiivaa. Oqummiuppaa taamaalillunilu. Tassalu siggartarluni. Tassa straffertaarnerit massakkut ingerlanneqartussanngussapput uanga. Tassa pisariaqarmat uanga aallariartortariaqarpunga. Qujavunga KNR-imi oqaluttuoqataagama Christian Broberg malinnaatissuasi. Qujanaq uangalu apuulluarna. Aammalu angusaqarluarnissinni pilluaritsi. Qujanarujussuaq. Ikumavit? Naluara. Oqarfigineqanngilanga ikumanerlunga. Aputsiaq. Qamikkamikku. Ingerlaannarpoq. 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 Tassa massakkut pissanganarpoq. Kikkut straffertinneqassanersut aammalu suut tungaanut straffertoqassanersoq, ilimagivara una seqineq massakkut kitaatungitsinniikkami. Målmandi illersorniarlugu ilimanarpoq, kitaatungaani imaat straffertaqattaartoqarnissaa. Tassa uani målmandit marluk Niels Svanekkut aammalu Malik Mikaelsen. Tassani aalajangiisuulluinnartunngortussaapput. Pissanganarluinnarpoq ukioq manna ima aallartikkamik pissanganartorsuartut oqaatigineqarsinnaanngikkaluarluni arsarnerup ingerlanerani. Una taktikki atorneqartoq IT-79-iminngaanniit. Tassa akilerluartutut oqaatigisariaqarpoq, tassanngaanniit saassusseriartarnerit atorneqaqattaarami. Pissanganaq soorlu ukiut imaluunniit arlallit matuga siornatigut aamma Sisimiuni G-44-kkut B-67-ilu unammimmata finalemi straffeqattaarneqarmat tassani G-44 straffernermi ajugaalluni Kalaallit Nunaat taamanikkut pissartanngorpoq. Pissangavunga, aamma ilissi pissangavusi. Silarput suli taamaappoq, alianaattorsuuvoq, immaqalaaralaarannguaq, avannaalaalaalanngualaarpoq, inuppassuit pissangaqqigamik suli maaniipput. Aamma pissanganaqeqassanngilaq uani isertiteriaqattaarnermi iluatsitsilluarnerit, imaluunniit isimmitsilluarnerit, aqisilluarnerit ajugaajumaarmata. Tassalu aamma una naammassippat aallakaatitsineq ingerlaannarallartussaavoq, pokalimut kivitsineqarnissaata tungaanut. Pissanganaq kikkunuku straffeqqaarniartut, kikkunukua strafferniartut. Maani Qeqertarsuarmi G-44-mit aaqqissuunneqartumik GM-imi naammassingajulluinnaqqissaalerpoq, isumaqarpungalu uanga maanimiunera pinngikkaluarlugu aaqqissuussineq nuannersuusoq pitsaasuullunilu. Ilaatigut takusimanngisaannakkagut, sornermiut arsarluaqattaaqisut naallu sungiusartarnerminni ajornartorsiuteqaraluarlutik maaniinnerat assorujussuaq nuannarineqarpoq. Qujanartumillu paasivarput ippassaq unnukkut tunngatsiartut aallaraluarlutik apissereersimasut, apissilluarsimasullu. Susoqarpa, kingumut aasiit aamma avataatunngitsinni massakkut iluliarsuit nakkaasipilerujussuanngorpoq. Uha. Ungasialaarami qujanartumik. Tassa maani iluliarsuit angisoorsuit ikkarlisimasaramik. Eqqaamavara qanga arsartoqartillugu allatut ajornaqimmat. Qanittuaralaarsuarmiittut sissamiittut asoqarmat allatut ajornaqimmat dommerip arsarneq unitsikkallarnikuugaa, qangatsianngorpoq taanna 1990-ikkut ingerlanerinniussannguatsiarpoq. Pissanganaq massakkut arsartussat. Uani takusinnaavarput iluliarsuaq takusitsiaraat. Tassa taanna ilimagalugu kimmut isertitseriaqattaartoqarniarpoq. Illuatungaanissaguni seqinermut ajussagami. Takusinnaavaralu måleriaqqaartussat isertitseriaqattaartussat tassaapput IT-79-ermiut, taakkalu piareersarpoq Hans Karl Berthelsen. Kiisalu målmandia B-67-ip Loris Svane ajoquteqalaartoq. Kisiannili aamma nalunngisatigut landsholdini Qeqertaaqqap unammineranni annaassisaqattaartoq aamma uani taanna aalajangiisungaatsiarsinnaavoq. Naak ajoquteqalaaraluarluni. Tassa straffilersoq Hans Karl Berthelsen. Pissanganeq, nipaanneq. Aap, dommeri sikkarpoq. Tassalumi aamma pisarnermi suuqangajavippunga Loris Svanep isertitseriarneq siulleq annaappaa. Taava tulliani tassa massakkut målmandiusoq Malik Mikaelsen aatsaannguarlu straffemik annaassisup nukaa Niels Svane B-67 isertitseriartussanngorpoq. Niels Svane. Aammalu taanna annaanneqarpoq, assa. Målmandinnguaq una eqaattoq. Angisoorsuunngikkaluarluni aalariapallattartoq Malik Mikaelsen. Tassa suli isertitsisoqanngillat. 0-0 straffernermi massakkut strafferiartoq tassaavoq Morten Fleischer, IT-79. Morten Fleischer. Looqi Svanemut. Pissanganerujussuaq, Aarit, qanormigooq. Aamma annaateqqippaa. Naamik. Dommeri aalajangiivoq. Linjedommeri aalajangiivoq Looqi nikiaarsimasutut aalajangerpaa, isimminngikkaa suli nikingaatsiarami tassa taanna malugineqarnerani. Linjedommerip. Normigooq. Tamatumuunakkulli isertillugu. Unikaallannani, aatsaannguaq tassa unikaallannerani Looqi aalariarami. Aamma nalunngisatsitut uneqqusaanngikkaluarput. Unissimaguni, univilluni taanna inerteqqutaasorinaraluarpoq. Kisianni Looqip uanik uterteqqinnerani takuarput Looqi imaattortoq. Nikittoq. Naammagittaalliorneralu aallaavigalugu mianersoqqussummi dommer Albert Brandtiminngaanniit tunineqarluni. Taava massakkut isertitserialersoq tassaavoq arsarluarnerpaatut taasariaqartoq. Inuusuttunnguaq Ari Hermann. Målmandimut aatsaannguaq annaassisimuttaaq Malik Mikaelsenimut. Uitsilaarooq. Suna ajornartorsiutaanerpa? Dommeri. Aputsiaq Piak massakkut isimmitsisussaasimanerpa? Aap, tassa tulleriiaarneri ataqqineqartariaqarsimammata massakkut Aputsiaq isertitseriassooq tassa manna tikillugu. IT-79 ataaseraaqqavoq suli B-67 isertitsinngitsoq. Aputsiaq. Aammalumi annaatigalunnaqqissaarpaa, attoraluarpaa. Aammalu 1-1, kisianni tassa B-67 isertitseriarnermi ataatsimik siulliuvoq. Massakkullu isertitserialersoq IT-79-imi tassaavoq Kaassannguaq Zeeb. Aammalumi isertillugu Looqi illuatungaanut tigigaluarpoq. Taamaalillutik tassa isertitsinerit aappassaat uani isertinneqarpoq. Taavalu sisamassaanni massakkut B-67 isertitseriassooq. Takusinnaasatsitut illuatungaanut Looqi tigigaluarpoq. Isertitseriarnermi IT-79 2-1-imik siuaqqavoq. Maanna B-67 sisamassaa. Isertitseriarnialerpoq Maase Maqi. Aap, isertillugulumi aamma taamannak målmand Malik Mikaelsen illuatungaanut tigisippaa. Massakkut tamarmik marloraarsimalerput. Isertitseriartortoq. Tassaavoq IT-79-iminngaanniit Kuluk Ezekiassen målertuusoq uani 2-2-mut. Arsaannerup ingerlanerani nalinginnaasup aammalumi isertillugu. Tassalu massakkut 3-2 siuarput. Massakkullu pinngitsooratik. Pinngitsooratik. B-67-ikkormiut målertariaqarput. Massakkullu isertitsiniarluni piareersariartortoq tassaavoq Ari Hermann. Ari Hermanni. Tassani uani pinngitsoorani målertariaqarpoq. Taamaanngikkuni tassa taava isimmitsineq kingulleq pisariaqassanngilaq IT-79-imut. Ari Hermann. Tassalu! Massakkorluinnaq oqaatigisariaqarpoq. Isertitseriarnermi uani. Alaavik, nagga. Massakkut tassa Perip. Isertitsiartortoq tassa Peri Fleischerip. Isertikkuniuk. Ukioq manna pissartanngortussaassapput IT-79 Nuumminngaanneersut, Inuit Timersoqatigiiffiat 79. Peri Fleischer. Angut misigisartooq arsaannerup iluani qanormigooq. Isertissaguniuk tassa. Peri piareersarpoq, Looqip tigusariaqarpaa. Aammalumi tassa! Peri Fleischerip isertitassaq kingulleq pingaaruteqarluinnartoq isertippaa. Taamaalillutillu ukioq manna nunatsinni pissartanngortut aammalu siullerpaamik oqaluttuarisaanerminni nunatsinni nuunnermi kingorna klubbip pissartanngortut tassaapput IT-79 Nuumminngaanneersut. Pilluangaaritsi. Aallartinnermi allaanerusumik aallartittoqaraluartoq timersorneq taamaappoq. Nikallujualluni pitsaasumik nuannersumik angusaqarusunneq uani taktikkeqarneq apeqqutaalluinnaqqissaarput. Tassalu isertitseriarnermi uani isertitseriaqattaarnermi tassaapput Kalaallit Nunaanni pissartanngortut IT-79 Nuuk. Soorunami pilluangaaritsi aamma ilissi B-67-ermiut. Tassa Qeqertarsuarmiut. Qeqertarsuarmiorpassuit massakkut. Atagu takulaariartigu una isertitsineq Perip. Isertitaa kingulleq. Ittortaataa. Taamaalilluni GM 2017 aalajangerpaa kuulti ukioq manna IT-79-ip pissarigaa pigaalu ungasinngitsunnguakkullu aamma toqqaanneqartussaavoq. Toqqaanneqartoq toqqaavippoq. Kina ima? Ari Hermann. B-67. Tassa arsarluarnerpaamik toqqaasoqartussaavoq unnummut aamma inuit, tassami årets holdi aamma toqqarneqassooq teknikeri, fighteri. Nuannaaqaat silagissuataani nunalumi arsaaffik. Meerannguit inuusuttuaqqallu qilanaakkunnaqaat aammalumi atorlualereerpaat sineriak tamakkerlugu arsaaffik taamaattut pigileraanni. Tassa nummer etsinngorput, IT-79 Nuuk, nummer toonngorlutik. Ima taajoraanni kingullerminngaanniit terianniaq siullermeerluni peqataasoq nummer ottenngorpoq, nummer syvinngorput. Nummer syvinngorput Siuteroq, Nanortalimminngaanneersut, nummer seksinngorlutik Kaassassuk, Maniitsuminngaanneersut, nummer fem Kussak, Qasigiannguaneersoq, nummer fire Nallunnguaq, Ilulissaaneersut, nummer trenngorput bronzennallutik, aaqqissuisuusut G-44 Qeqertarsuaq, Normu 2-nngorput B-67 siorna pissartaasut, taavalu ukioq manna tassa pissartanngorput IT-79 Nuumminngaanneersut. Takusinnaaneq nuannaaqaaq aamma tupinnanngilaq. Massakkut immaqa sungiusaasortit miloriut qummut. Naa, målmandertigut una aamma målmandiulluartoq assorujussuaq. Ukioq manna 2017-imi GM-imi pissartanngorpoq IT-79 Nuumminngaanneersoq. Nummer 2-nngorput B-67 Nuumminngaanneersut. Tassa Qeqertarsuup qujanartumik immaqa oqartariaqarpugut, tassami aamma ilumoorpoq, silap. Sila assut pitsaagami unammersuarnerup nalaani. Nillasuttaraluarpoq, kisianni ullumikkut naggataarnermi pujorniartoq oqaatigaluaramik alianaassuaq. Tassa aajuna. Aamma massakkut pissartarsuit. Aajukkulu pissartat. Tassa maanimiuni illersorluarneqartut. 2017-imi pissartanngortut IT-79 pilluaqquttaratsi. Qalittoq sakkortoorsuummat tusaalluarunarparsi. Aamma arnat taanna assorujussuaq pissartanngunnermi uani sulilluartoq. Taava massakkut arsaaffiup qeqqanut ilineqarput pokali kiisalu ujamit tunniussuunneqartussat. Kampens spilleritut toqqarneqarpoq B-67-iminngaanniit Ari Hermann. Tassa toqqarneqarpaluppoq Ari Hermann B-67-iminngaanneersoq. Pissartanngorniutivinnermi kampens spilleritut toqqarneqarpoq Ari Hermann B-67 Nuuk. Nikuippoq. Soorunami nummer 2-nngorluni pakatsinnalaartarpoq. Taanna tupinnanngilaq. Anu qaangissaqqaarpaat. Pokalimik tunniussinissamut piareeqqappoq massakkut aamma ukiorpassuarni timersornermi suliaqartuartoq GPU-milu aamma siulersuisuni ilaasortaasoq Jens Mølgaard. Sanianiippoq aamma G-44 ittoqqussuisa ilaat marluk. Tassalu Frederik Grønvold. GPU sinnerlugu massakkut Nikolaj Broberg. Qaaraluaqaaq. GPU sinnerlugu ukioq manna pissartanngortunut massakkut pokali tunniunneqassaaq. GPU sinnerlugu tunniussisuussaaq Jens Mølgaard. Ukiorpassuarni G-44 siulittaasua. Pissartanngortut pokaliat. Suliaqartorujussuaq. Mobilimini oqaluussereeruni tunniutissaannarsivaat. Tassa pissartanngorniunnerit sapaatip akunnera. Ukioq 2017 naammassivoq. Qeqertarsuarmi GM-imi ingerlanneqarnerani. Pissartanngortut anføreriat qinnuigissaarput pokali GPU sinnerlugu tunniussisussamut tigoqqullugu. IT-79 anføreria. Kassannguaq Zeeb. Aa, Kassannguaq maannakkut tunniunneqalerpoq. Jensiminngaanniit pokalersuaq. En, to, tre. Kassannguaq Zeeb. Ja. Anormigooq. Kivillugu. Pilluangaaritsi. Isiginnaartut maanga pilaarisi siattussaagami ukua. Taamaalillutalu tassa ukioq manna GM 2017 Qeqertarsuarmi ingerlanneqartoq. Ilaatigut ajoqusortoqalaaraluartoq nuannivissumik. Allamik pissartanngortoqartillugu naammassivarput. Qujanarsuaq. Naalaartunut qujanarsuaq. Ujammit isiginnaartunut massakkut Qeqertarsuarmiit tamassi inuulluaritsi. Qujanarsuaq. Nummer 3-nngortut aakkua qujaqatiginngillat suli. Angutit inersimasut isikkamik arsarlutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Royal Arctic Line aningaasaliisoralugu aallakaatinneqarpoq. Royal Arctic Line timersorneq tapersersorpaa.